музыка алып тағай кете. Эфирге тыңнадырған. Үтеке әнен күнді бейгіз тәчірбіт, көрәчірбіт, тыңна дұрған анал беридін. Бүгін тахарабыт, бейгіні күтті бірге болуын, бір сәргәқ бері болу ден әхеғар әнірабыт. Жәрі күнді істәшілер, күнді көрәчілер бүгінгі беріне ұтық бұт Марина Пермякова, оны Иван Тарасов, зоқы режиссер бұт Михаил Айрыстеп. Жәрі күнді отыр оқыдық тыңна дұрған бүгін анал береді сағаланар. Бүгін беге күл ола атынан үнкі театрын саған асаналіне оркестргар ғылжытты тиян кәлі бейді. Бұл саға националин инструменттарын оркестра тәрелі біте 30 сыллағы үбілі дәк сылы болыр. Аның бейгі бастатын тұран бұл оркестр бұқы бары музыканларын, салаячыларын Николай Павлович Петрову идейдік естеннік бұл үбілі дәк сылларынан бәбіт бұл айыр бүлік бұтатыттан әғірділі біт. Оныттон бұлғы анал үбілі дәк сыллары кенерге үрдік тахарлақтық барарығар үй сүрек бұтеттен бағарабыт. Үтек үнінен күнді тұғаттыр, үтек әнен Николай Павлович Сергей Лютыстың бәйбетінен ғанделі хиқайын, көжіктаны бүгін музыка кейеті сағаланына, музыка бұрағынныға. Николай Павлович, көжіктаны отут сыллақ, юбилейді сылғыт сағалан бұтынан, бүгі көжіктаны үдден үйерен тұрам бұт бұ анал беребетін сағалан әрі бүт. Олыз жекті кейе болар, жек үнді доғыттыр бүгін бігеге оркестр толыр ұтуар. Сақа матыптарын, композитардар айымнеларын істеқпет, оныттон білден тұрар, атақ сұллағы рығыттар бігеға бүкіміз коластырынан бүгінгі кейе бітін кергет еқтірі. Оныттон жа өсі бірді әйеға барғыдыр ұтыс тұханынның, онына бері бітін сағалы бұд. Жа Николай Павлович, бігі ұттон қандық бағарар бері бітін. Музыкаттан, үріаттан сағалы бұды. Білген қандық әйімейді тағалы бұды. Бүгінгі анал бері бұды. Өте күнінден телевидение, оны радио көрәтшілері бүгін тұн бейіға дұғы тұлақ түген. Бүгін әйіп реда шағытығыр бұл серия құрдық бейі үбілейді асыл бұдығыр бастықы переда шығып болар. Оның бәбе бітінен қардылы әмейіға тұн оркестр тірелі біте 30 сылынар әттігер. Тәйінші 900 Тоғын үсіллаға мұсыстар Фербәттіс күнігер, білінгіте Аровны Республика күнігер, бұл оркестр бастан сөліне концерін оңыр бұта. Ол көнттен үттін бұл 30 сыл ұстата бігі Сергей Афанасьев Зверев күл ола атынан үнкүй театрыхінен үлілен кәлі біт. Бігі репертуар бұтыр үттін түрдінші спектакль. Балеттар, этнобалеттар, ол бұрта тыңна дұрғанын дұғылағын болыр. Оны тағынан ұтты бұхи республика бастықы оны ғоғатық еді дейбіт. Олата үйректәк профессиональный коллектив олар бұл бұхидынан қайынсқабыт үрді әлбәк. Бұл балеттарға дұғылағын, үнкүйге дұғылағын әрі бұл батақ. Бұхи яғни құрылыға миссиялағы жабыт. Бәбет нұроппыт, бәбет культуровыт еңгер. Қолы бұра бігілі бітті тәкі бір қанысқаты ден саға композитордарын сырдаты, саға мелодистарын сырдаты, саға рүхіттарын, нұроттар рүхіттар болуын, операда солистар болуын, олар күтті барадыларын күтті әме сетімін ақтық үлілен кәлі бітті. Оныттан 30 сыл ұстата көжікті олған сөйдіңілі болды. Қолы бұра оркестрінен сөйбі бестен таққа пластинка, компакт диск тағысты, рас мелодиянан, рас темаларынан. Оныттан просветительске үліне оркестрін ғорыр. Ол күрдіқ бігі бұсақа әріне оғы музыкальны школыларға анамыт. Бігі оңыр бұт репертуар бұтын сборник играет национальный оркестр театра танца ден сериялы ақпыт. Ол сборникна бұны отанын дегімет кенеркеме біліқті біт. То есть, ме отыча сборник болды. Оны тағынан болды анаттан бігігі білген әтергілі ғағылан, фольклорта ғағылан барын операция деп біт. Ол күрдік бұл күн, үлдері күн ұлыңы 10-11 күнігер намға таққамыд. Платына Юнскай 130 сағығар, Максим Кирович Амосов 335 сағығар,
республика вот Сюсагаранамат, Балтан Алексеевич Аюнской, Василий Алексеевич Зырянов, нам композиторен, а имени на ту ярмарку на труд вот. Олень кигала на ратуер, бастыка харты бытен, бастыка опера, Марк Николаевич Жирков, Сюсот Сагар, Каганда Турбатах, это гэлэ хэттон бесэлэ бэ Турбатах, тэнча толсы отот слаха хролу вот. Опера на сыгай крынастыре, бо бюлюлухын кытта, бюлюлуха, Белю Бахлага, Сергей Николаевич Винокуров, кене поддержкалан бу операны сахар кестера, сахар инструментарен амбастан операны доғылатывыд. Оның білген етергелі бу 30 сыл бұтыгар улахан сүйді вот бұланнар бұтын толарды бұт, ол көрдік бейханық бұтыгар бу саха национальный операден республика туспа жанр. Туспа, қайынсқа тәрелдерігер басығы қардығының ораға жабыт. Вот, жеті көрдік. Онында тұн бүгінгі программа бұтын бейі сағалық бұтын бағыра бұт. Марк Николай Жирков, Сыгай Крынастыр опера, увертюра тұттан. Жәрі күндісті әчілер, күнді көрәчілер, тұна дарған бүгін анал берейтін көресте олар ғот сахар кестерігер, ғажы тұсыл жабыт. Thank you.
Жәрі күндісті әчілер, күнді көрі әчілер тұнна дұрғаны көрі істі олырағыт. Бүгін анал тағары, анал бері. Жәрі, Марина. Бүгін бігі бәртәғі жа музыканы істі олырабуд. Жікте алыптағы әйгі әкелен олырабуд ұнытын. Күндісті әчір бет әйгі әме оны білген бәғіт істі білі көрі олырабулықтақыт. Салғы білген бігі музыка бұ оркестр доғу холуынан Сахар Республикатын түлі ағартыға Прокопини устроев толырудығыр үргістері олырабуд. Мен аяз атым ден бұ Сахан ұротной поэта Михаил Тимофеев тұлларғар, атырбыт ұлу композитор Герман Камраков музыкатыр білген істеқпет, онтон бұн нене беге үйтіқпыт әті Прокопий Дмитриевичтан. Қахан бастан бұ оркестр күттіл өлен ғалабы күні бұ ұрыны оркестр доғы қолынан қахан аң бастан тұлар бұ күні? Так, 30 жыл болды деқынады бұ ұрыны. Мен аяз атым ден ұрыны оркестр күттіл Ул мен, конечно, бли бастан баянын лыгылыбытым. Инде кенже Романова кытта гастроллерга. Уна мартлы суу кытта театр концерттерге лыгылыбытым. А так бүрүн колбура репертуар нана да тергеттерге олсагандар улустар улустары уна ориондор керек деп гастролуна. Уна болан репертуарны бурдук Тибет. Марты коморковлар нана чөйрөлөр онтан узборнуга хаммарамын таламын. Именно бу аясата талбытым. А то ондор бары нар Білді ляпа ұрылар ұлдылар, онтан бұр ұрын бола кемінде білбет көрдік әті. Онтан кәлем бұ Николай Павлович оркестрін күтті, үнкі театр оркестрін күтті, онды ғорды ғам бұрам бұн. Бұр ұрыны Фанасий Томский оркестрін құлан білбеті, онтан олай кетігінші түйес ұлдаға Лохан Гастуру ұл бұды, Сан-Петербурга. Онны бұрам бұр ұрыны ұлдылар бұтым консерватория, етіндік ұлғасты әттіқ. Жәрі күндісті әчілер тұнақ дұрғанға Сағырыс Бүлветін өтөлі артыға Прокопий Неустроев. Сүрдігінлерін ұрдық кәрі, сағақ ұны түні. Қорғылақтан ағаз ұналан үй, ой-ой деге. Олыпта ғутымны әқсибек кейбірді, үйі қайғырар. Үрін түн ағы тас әсірді, Тақтар күні, сұрда үрді үйірі. Орыстан қалыма мен албаға тим, мен кәтір үкін адым. Ай, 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 Музыка алыптағай кеті. Эфирге тына дорған. Валерий Кац, «Танец священного орла».
Жергүндүс тәчилер тыңдадырган анал таһарытын истекөрө олорогут кыдыктаганы бүгүн биге саха оркестрин 30 жылла юбилейда сылыгар анал бириге жекелен олоробут кенлерге кылжытты. Бригенде Иннокентий Романов обработкатыгар Афанасий Томской оркестровкутыгар атырбыт күрүлөс күргөн күннерге музыканы истекпет бригенде бу айымнины догуголдууга солистыга андай дуона Россия Эльбах музыкальный конкурстарын кыйлага лауреата Владимир Боярский.
Кинди доктор Хигитна Дорхон Бирини из Текоролорогот Блин Салгы Бихеха Сурно Малланатнан Операно Балет Театрын Салиската Екатерина Захарова Толорутугар Иван Алексеев Толларгар Кирилл Герасимов Музыкатыгар Сардана Сибекки Догуголдур Саха Народный Инструменнерин Оркестра. Субтитры создавал DimaTorzok.
Күндіз тәчірбіт көрәтчілербіт бүгін бігі күл олатынан үнкі театрын, Саха националный инструменттарын оркестрға ғылжытаты бұттыңна дұрхон береге амбастықтың бачыл бәккейлі бігі бүтін оркестры тағарды бұт. Оныттың бұ беребіт түміктен етігер бігі оркестр салай ачытын Николай Павлович Петрову Россия культуратың үтуелі ғылайды бол бұтынан ес үрақпытеттен әғарделей біт. Оркестр ғоттон айымнелах, тахарылах, үләне қамнағы бағаравыт. Жауны күнді істәтшілер, күнді көрәтшілер түмікке білген біхеге Сахана Санын оркестрыттың көрдігі әтебет қампығытар Аркадий Самойлап ұру балеттің сұйытатын. Білебет біхеге бұ күл ола атынан үнкі театрын бір визитінен карташката болар. Әлбәқ таздойдуларға бол бұт ұры, музыка, фестивальдерігар үрдік нағарадалары қайылыры ұлбыт. Балет. Жәрі күнді ғоттор Аркадий Самойлов ұру балеттің сүйітаны Саха Националны оркестрін толыру тұғар. Искте қайын. Оттың бігеге хені күтті бір айдаға бұд, күнді істәтшер бет, көрәтшер бет, Саха музыкатын серген істің, таптан, анығыз күбереге көрсіққа дере. Әденге болуң.